Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Önümüzdeki günlerde 0-3 aylık bebeklerin kullanabileceği büyüklükte çok şirin yakalı bir hırka çalışması yapacağız. Öncesinde bu görmüş olduğunuz bebe yakanın yapımını sizlerle paylaşmak istedim. İlmeklerim hala üzerinde çünkü dediğim gibi ben bir hırka çalışması yapacağım. Ama sizler takma yaka olarak kullanacaksanız, yani aksesuar olarak kullanacaksanız videomun ilerleyen bölümlerinde ne yapmanız gerektiğini anlattım. Bu arada arkadaşlar, ben YouTube'da kaç tane arkadaşımızı izlediysem bu yakayı yapan, hepsi aynı hatayı yapmış. Orantısız, ölçüsüz bir şekilde ilerledikleri için, yani göz kararı ördükleri için bu haroşa kısmında çok fazla artırma ve eksiltme işlemi yapmışlar ve çok çirkin bir görüntü oluşmuş. Biz çok güzel bir teknik kullanacağız. Ne marullanma ne bir şey, hiçbir sorun yaşamayacaksınız arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla kullanabileceksiniz ve bundan sonra gerçekten bu yakayı yapacaksınız. Şimdi kullanacağım malzemeleri de söyleyeyim arkadaşlar. Daha sonra birlikte yapımına geçelim. 4,5 numara misinalı şiş kullanacağım. Dilerseniz normal bir şiş de kullanabilirsiniz. Bir de arkadaşlar, etiketi şu an yok, Alize'nin Happy Baby'si 100 gram ağırlığında, 330 metre uzunluğunda bebe yününü kullanacağım. 2 kat olarak kullanacağım. Tek kat olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar ama ilmek sayınız değişecektir. Yani 2 kat kullanıyorsunuz diye ipiniz daha fazla gitmiyor. Daha az ilmekle başlayıp daha çabuk bitiriyoruz. Bu 2 kat ipi de sündürerek kullanacağım arkadaşlar. Bu şekilde kopmayacak seviyeye gelene kadar sündürüp kullanacağım. Diğer tarafı da aynı şekilde ve 2 kat yapıp o şekilde kullanacağım. Malzemelerimizi de söylediğimize göre artık yapımına başlayalım. Şişime 74 ilmek atarak başladım. İpli kısmımdayım. 3 sıra ön yüzü düz, arka yüzü ters olarak öreceğiz arkadaşlar. İpli kısmımızda olduğumuz için burası bizim örgümüzün arka yüzü oluyor. O yüzden ilmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar ters örgü olarak öreceğiz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. 74 ilmeğimi sıra sonuna kadar ters olarak ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bu sıramızda da ilmeklerimizin tamamını sıra sonuna kadar düz olarak öreceğiz. Tüm sıraları göstereceğim arkadaşlar. ...74 ilmeğimizi attık. Örgümüzün arka yüzünde olduğumuz için ilmeklerimizi ters olarak ördük. Şimdi ön yüzdeyiz. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Tamamlayalım sıra sonuna kadar. Düz örgülerle sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzümde ilmeklerimin tamamını ters olarak öreceğim. Ön yüzü düz, arka yüzü ters olarak ördük arkadaşlar. İlmek attığımız sıramız dahil toplamda 4 sıra örmüş olduk. İlmek attıktan sonra da 3 sıra örmüş olduk. Önce ters ördük. Daha sonra düz ördük. Şimdi ters olarak örüyoruz. Sıramızı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, arka sıramı ters örgülerle tamamladım. Şimdi kesme ve artırma işlemi yapacağız. Örgümüzün ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Baştaki 2 tane ilmeğimizi birlikte alarak düz olarak örüyoruz. Yani bir kesme işlemi yaptık. Şimdi hep aynı işlemle devam edeceğiz. Bir doluyoruz. 2 ilmeğimizi birlikte alarak düz olarak kesiyoruz. Bir doluyoruz. 2 ilmeğimizi birlikte alarak düz olarak kesiyoruz. Doladık. 2 ilmeği birlikte alarak düz olarak örüyoruz. Yani kesme işlemi yapıyoruz. Doladık. 2 ilmeği birlikte alarak kesiyoruz. Bu şekilde sona yakın bir yere kadar öreyim arkadaşlar. Sıra sonuna kadar aynı şekilde devam ettim. En son 2 tane ilmeğimi birlikte alarak kestim ve sıra sonunda 3 tane ilmeğim kaldı. 2 tane ilmeğimi kestikten sonra yine doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Bir doluyorum ve sıra sonundaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örgümüze 74 ilmekle başlamıştık. Bu sıramızda 2 ilmeği birlikte alarak kesip bir artırma yaptık ve aynı ilmek sayısını tekrar yerine koyduk. Yani ilmek sayınız yine 74 olması gerekiyor arkadaşlar. O yüzden sayarak ilerlerseniz daha iyi olur. Şimdi örgümüzün arka yüzünde bu ilmeklerimizin tamamını ters örgü olarak öreceğiz. Dolama ilmeklerimiz de dahil arkadaşlar. Dikkat edelim, açılmasınlar.
Eğer açılırlarsa ilmek eksilir. Dolama ilmeklerim dahil ilmeklerimin tamamını sıra sonuna kadar, burası örgümüzün arka yüzü, ters örgü olarak örüyoruz. Sıramızı tamamlayalım. Örgümün arka yüzünde dolama ilmeklerim dahil tüm ilmeklerimi ters örgü olarak ördüm. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimizin tamamını düz örgü olarak örüyoruz. Arkadaşlar kontrol ederek gidin, yani 74 tane ilmeğiniz olsun şişinizde. Bir alt sırada dolama kaçırdıysanız ilmek sayınız muhtemelen eksilmiştir. O yüzden, çünkü biz alt tarafla birleştireceğiz bu ilmeklerimizi. Eksik kalırsa bu işlemi yapamazsınız. Şimdi sıra sonuna kadar düz olarak devam edelim. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak ördüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzümüzde ilmeklerimizin tamamını ters örgü olarak öreceğiz. Sıramızı tamamlayalım arkadaşlar ters örgülerle. Evet arkadaşlar, örgümün arka yüzünde ilmeklerimi ters örgülerle ördüm. Şimdi bu şekilde örgümüz ön yüzde olacak. Katlayacağız. Yani arka yüzler iç tarafta kalacak. Olayımız bu olacak arkadaşlar. Buradaki dişler çıkacak ortaya. Bunları da kolay bir şekilde toplayacağız şimdi. Bu arada ben 2 tane misinalı şiş kullanıyorum ama masaya temas ettiği zaman çok fazla ses çıkarttığı için normal şiş kullanmıyorum arkadaşlar. Siz normal şişlerle de bu işlemleri yapabilirsiniz. Şimdi buradan ilmek toplayacağız. İlk başlangıcımızda 74 tane ilmek atmıştık. O en alttaki kısımları toplayacağız arkadaşlar ve ilk dişlerini toplayacağız bu şekilde. Arkadaki değil, öndeki dişlerini toplayacağız. Biraz yakınlaştırayım. Zaten oldukça belirginler. Bakın. Toplamda 74 tane ilmeğimiz var altta da. Bu ilmeklerimizi yardımcı şişimizin üzerine alacağız. İsterseniz parça parça da yapabilirsiniz. Ben şimdi tek seferde tamamını toplayacağım. Ve o şekilde birleştirmemi yapacağım. Bakın arkadaşlar, çok belirgin. Alt tarafta sanki zincir çekilmiş gibi bir görüntü var. Bunların ilk kanatlarını, örgünün ön yüzündeki kanatlarını topluyoruz. Sıra sonuna kadar 74 ilmeğimizi toplayalım. Evet arkadaşlar, 74 tane ilmeğimi şişime topladım. Şimdi örgümüzün iç yüzü içeride kalacak, yani ters yüzü içeride kalacak şekilde katlıyoruz. Şimdi bu iki şişteki ilmeklerimizi teke düşüreceğiz. Daha önce birçok kez yapmıştık arkadaşlar bu tarz işlemler. Şimdi 2 tane yöntemi var. Ana şişimdeki ilmeğimi çıkardım. İlmek topladığım şişimi alıyorum. Ve oradaki ilk ilmeğimle birlikte keseceğim. Yani 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Ve ilmeğimi şişimden çıkarıyorum. Bir diğer yöntemde bir buradaki şişe giriyorsunuz. Bir karşıdaki şişe düz olarak örüyorsunuz. 2 ilmeği kesip teke düşürmüş oluyorsunuz böylece. Bir buraya, bir karşıya düz olarak ördüm. İlmeklerimi şişimden çıkardım. Şöyle yakın göstereyim. Bir bu şişime giriyorum. Bir karşıdaki şişime. 2 ilmeği birlikte alarak düz olarak örüyorum. 2 ilmeği teke düşürüyoruz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. İlmeğimi buradaki şişimden çıkardım. Arka taraftaki şişimi alıyorum. 2 ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. İlmeğimi çıkardım. Karşı şişi alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Hangisi kolayınıza geliyorsa arkadaşlar. Sona yakın bir yere kadar yapalım. Evet arkadaşlar, aynı işlemi tekrarlayarak sona kadar ördüm. 2 tane bu şişimde, 2 tane de karşıdaki şişimde ilmeğim kaldı. Aynı yöntemle kesiyoruz arkadaşlar. Öndeki şişimden ilmeğimi çıkarıyorum.
Arkadaki şişimi alıyorum. 2 ilmeği birlikte alarak düz olarak örüyorum. Son ilmeğimi de yine şişimden çıkarıyorum. Karşı taraftaki şişimi alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak düz olarak örüyorum. Yakamızın alt ve yan taraflarında bulunan tırtıklı kısmı tamamladık. Şimdi ben örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın ön yüzü ve arka yüzü karıştırmamaları için burada orta noktaya bir yere kırmızı bir ayraç takıyorum. Burası benim örgümün ön yüzü. Bunu başlangıç ipinizden de kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Hani ilmek attığımız zaman bir miktar ipimiz kalıyor ya. Bu ipimiz sondaysa bizim örgümüzün ön yüzü burası. Ördüğümüz yönde bu ip baştaysa burası da bizim örgümüzün arka yüzü oluyor. Şimdi haroşa örgülerle devam edeceğim. Bu arada arkadaşlar çok basit olan haroşa örgüyle ilgili bile yani neredeyse suçlayıcı yorum yazan arkadaşlarımız olmuş ya. Kendiniz düz örgü örüyorsunuz, bize haroşa diyorsunuz diyen var. Neden haroşa örgü diyorsunuz? Düz örgü desenize diyen var. İnsanları yanıltıyorsunuz diyen var. Yani arkadaşlar ya yazdığınız yorumlarla ilgili kendiniz en azından bir iki tane fikir bilgi sahibi olun da daha sonra karşı tarafa bilgelik taslayın. Yani haroşa örgü sadece düz ya da ters örgüyle örülmüyor ki. Tek taraflı yani düz ören de var. Ters örgü kullanan da var. Birçoğumuz belki düz olarak örüyoruz ben de dahil ama ters örgülü ören de o kadar çok arkadaşımız var ki onlar da yazıyorlar. Onlar da aynı şekilde sizin gibi yorumlar yazıyorlar. Yani benim haroşa dediğim yerde haroşayı ters ören hem ön yüzde hem arka yüzde ters bir şekilde örecek. Düz ören de hem ön yüzde hem arka yüzde düz örecek. Şimdi ben ters ve düz örgünün olduğu bir model yapıyorum diyelim. Şimdi haroşayı ben düzden örüyorum diye düz desem ters örgülü ören arkadaşlarımız saçma sapan bir şey örecekler. Yani bu kadar basit bir konuyu bu kadar suçlayıcı bir şekilde yorumlamanız vallahi çok enteresan yani ben şaşırıyorum. Lütfen birazcık sorduğunuz sorularla ilgili ufak bir bilginiz olsun. Daha sonra karşı tarafı ne şekilde suçlamak istiyorsanız suçlayın ama lütfen bu şekilde bazılarınız o kadar ağır ithamlarda bulunuyor ki gerçekten şaşırıyorum. Yani burada örgü örüyoruz arkadaşlar kötü bir şey yapmıyoruz. Örgü örmeye yeni başlayan arkadaşları tenzih ediyorum. Onların bütün sorularına her şeylerini açığım. Ama örgü bildiğini iddia edip de şu kadar basit bir konuda bu kadar saçma bir yorum yapan arkadaşlarımızı gerçekten buradan şiddetle kınıyorum. Neyse arkadaşlar şimdi örgümüze devam edelim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Örgümün arka yüzünde 74 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Buradan 11 tane ilmek ördükten sonra ayraç takalım arkadaşlar. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Ayracımı taktım. Sıra sonunda 11 tane ilmeğimiz kalana kadar haroşa olarak devam edelim. Sıra sonunda 11 tane ilmeğim kalana kadar haroşa olarak ördüm. Buraya da bir ayraç takıyorum. Ve sıra sonundaki 11 ilmeğimi yine haroşa olarak örüyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. Yakamız sadece haroşa örgülerden oluşuyor arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve ilk ilmeğimle birlikte 9 tane ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. 9 tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Biliyorsunuz bu tarafa 11 tane ilmek ayırmıştık. Sonda 2 tane ilmeğimiz kaldı ayracımızın bu tarafında. Bu 2 ilmeğimizi birlikte alarak kesiyoruz. Ayracımızı bu tarafa alıyoruz. Ayracımızın diğer tarafından da yine baştaki 2 tane ilmeği kesiyoruz. Ve diğer ayracımızın bu tarafında 2 tane ilmek kalana kadar haroşa örgülerle devam ediyoruz. Örelim. Diğer ayracımın önünde 2 tane ilmeğim kalana kadar haroşa örgülerle ördüm. Şimdi bu 2 ilmeğimi de yine birlikte alarak kesiyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Ayracımdan sonraki burada 11 tane ilmeğim vardı. İlk 2 tanesini birlikte alarak kesiyorum.
Şimdi buradaki 2 tane ilmeği de yine haroşa olarak öreceğiz arkadaşlar ve geri dönüş yapacağız. Toplamda ayrıcımızdan sonra 2 tane ilmek kestik ve burada 3 tane ilmeğimiz oldu. Dönüyoruz. Bu geri dönüşlerde yapacağımız işlemler önemli arkadaşlar. O yüzden iyi izlemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi ipim kendimden tarafta. İlk ilmeğimi şişimle giriyorum ön kanadından ve şişimden çıkarıyorum ilmeğimi. Kendimden tarafta olan ipimi de bu şekilde ilmeğimin etrafına sarıyorum. Burada bakın 2 tane ilmek varmış gibi bir görüntü oluştu. Şimdi yine haroşa örgülerle devam ediyorum. 1 2. Üstüne dolama yaptığımız bir tane ilmeğimiz var. Burada 2 ilmek gibi görünüyor. Ve yanda da 2 tane yine haroşa ilmeğimiz var. Biliyorsunuz 3 tane ilmeğimiz vardı burada. Tekrar 3 tane ilmeğimiz var. Bu ikili ilmeği bir tane ilmek sayıyoruz üstüne doladığımız için. Neden bu şekilde yaptık? Bu kenarlarda, aralarda boşluk oluşmamasını, muntazam dönüşler yapmamızı sağlıyor. Önemli bir teknik arkadaşlar. Burası bizim örgümüzün arka yüzü olduğu için burada herhangi bir kesme işlemi yapmıyoruz. Şimdi diğer ayracımızın bulunduğu yere kadar ilmeklerimizi yine haroşa olarak öreceğiz. Ayracımıza kadar haroşalarımızı örelim. Ayracımın bulunduğu yere kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Arkadaşlar dediğim gibi yani eğer ters örgülü örüyorsanız haroşalarınızı benim gibi düz örmek zorunda değilsiniz. Ters örgülü örün. Yani ne şekilde alışıksanız o şekilde örün. Şimdi ayracımı bu tarafa alıyorum. Buradan da 3 tane ilmek öreceğim arkadaşlar. 3 tane ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. 1 2 ve 3. Buradan da geri dönüş yapacağız. Kenarda 2, 4, 6 ve 7 tane ilmeğim kaldı. Ön yüzümdeyim. İpim kendimden tarafta. Şişimle yine ön kanattan giriyorum ilk ilmeğime ve şişimden çıkarıyorum. İpimi önden arkaya alıyorum. Bir tane ilmeğim bakın 2 tane ilmekmiş gibi görünüyor. Halbuki bir tane ilmeğim var. Boşluk oluşmasın diye üzerinden ipimi doladım. Hemen yanında 2 tane ilmeğim var. Bu 2 ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Ön yüzümde olduğum için kesimimi yapıyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Burada da yine 2 tane ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Yani ayracımın hem sağından hem de solundan 2 ilmeği teke düşürüyorum. Şimdi ayracımdan sonra yani ön tarafında 2 tane ilmeğim kalana kadar haroşa olarak devam edeceğim. Örelim oraya kadar arkadaşlar. Evet, ayracımın ön tarafında 2 tane ilmeğim kalana kadar haroşalarımı ördüm. Bu 2 ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Burada da yine 2 tane ilmeğimi birlikte alarak keseceğim. Burada biraz dikkat edin arkadaşlar. Şu taraftaki ilmeği de almayın. Bakın bu birinci ilmeğim, bu ikinci ilmeğim. Bu da üstüne dolama yaptığım 3 tane ilmeğimiz vardı biliyorsunuz. Bir tanesinin üstüne dolama yapmıştık. 2 tane de ilmeğimiz vardı. Bu baştaki 2 tane ilmeği birlikte alarak kesiyoruz. Dolama yaptığımız ilmeği de bu şekilde çapraz girerek yani arka taraftan ön taraftaki ilmeğin içine girerek haroşa olarak örüyoruz. Burada ayrıcımızdan sonra 1-2 tane ilmeğimiz oldu. Bir tane ilmek bu taraftan haroşa olarak örüyoruz. Şimdi yine geri dönüş sağlayacağız. Buradaki ilmeklerimizi de sayalım. 2, 4, 6. 6 tane ilmeğimiz kaldı. Örgümüzün arka yüzünü dönüyoruz. Aynı şekilde dönüşlerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine buradaki kanattan ilmeğimi aldım ve şişimden çıkarıyorum. İpimi önden arkaya alıp burada 2 tane ilmek görüntüsü yakalıyorum ve devam ediyorum. Örgümüzün arka yüzlerinde kesim işlemi yapmıyoruz. Var olan ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Diğer ayracımıza kadar örelim. Diğer ayracıma kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Ayracımı alıyorum. Bakın burada 2 tane ilmeğim var. Bir tanesi normal ilmek, bir tanesi de üzerine dolama yaptığım ilmek. Bir tane ilmeğimi haroşa olarak ördüm. Bu ilmeğimi de ikili ilmeğimi, aslında tek bir ilmek bu. Arka taraftan giriyorum yine. Ön taraftan çıkıyorum. Ve haroşa olarak örüyorum. Buradan da bir tane ilmek alıyoruz arkadaşlar. O ilmeğimizde yine haroşa olarak örüyoruz. Yine ayraçtan sonra
1, 2, 3 tane ilmeğimiz oldu. Bu tarafta 2, 4, 6 tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi örgümüzün ön yüzünü dönüyoruz. İpimiz kendimizden tarafta, bize bakan kanattan bu şekilde gidiyoruz ve şişimizden ilmeğimizi çıkarıyoruz. İpimizi arkaya doluyoruz ilmeğimizin üzerine. 2 tane ilmek görüntüsü elde ettikten sonra bu takibindeki ayracımızdan hemen sonraki 2 tane ilmeği birlikte alarak kesiyoruz. Ayracımızı bu tarafa alıyoruz. Ön yüzümüzde olduğumuz için yine kesimimizi aynı şekilde yapıyoruz. Ayracımızın diğer tarafından da 2 tane ilmek kesiyoruz. Ve diğer ayracımızın önünde 2 tane ilmeğimiz kalana kadar örgümüzün ön yüzünde haroşa örgülerle devam ediyoruz. Tamamlayalım oraya kadar arkadaşlar. Diğer ayracımın bulunduğu yere kadar örgümün ön yüzünde yine haroşa olarak ördüm. Ayracımın bu tarafında 2 tane ilmeğim kaldı. Bu 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Buradan da yine 2 tane ilmeğimi keseceğim. Şu sondaki arkadaşlar üst üste olan ilmeklerimize dikkat ediyoruz. Biz buradaki 2 tane ilmekleşimiz. Bu 2 ilmeği birlikte alarak kesiyoruz. İkili olan ilmeğimizi yine arka kanadından giriyoruz. Ön kanadından çıkıyoruz. Ve haroşa olarak örüyoruz. Bu taraftan bir ilmek ilave ediyoruz arkadaşlar. Onu da yine haroşa olarak öreceğiz. Bir tane haroşa ördük. Ayracımızın bu tarafında 3 tane ilmeğimiz oldu. Burada da 2, 4, 5 tane ilmeğimiz var. Şimdi örgümüzün arkasını dönüyoruz. Baştaki ilk ilmeğime giriyorum. Ön kanadından yine şişimden çıkarıyorum. 2 tane ilmek görüntüsü yakalayana kadar bu şekilde arkaya doğru ipimi alıyorum. Bakın 2 tane ilmeğim görünüyor. Örgümün arka yüzünde olduğum için artık haroşa örgülerle devam ediyorum. Dediğim gibi örgümüzün arka yüzünde herhangi bir kesme işlemi yapmıyoruz. Dönüşümüzü yaptıktan sonra ilmeklerimizi haroşa olarak örüyoruz. Ayracımıza kadar örelim arkadaşlar. Ayracıma kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Bakın burada üst üste bir de tek ilmeğim var. Yani 2 tane ilmek. Bir tanesi üstte doladığımız ilmek. Bir tane de tek başına duran ilmek. Bu 2 ilmeği haroşa olarak örüyoruz. Birinciyi ördüm. İkinciyi yine arka tarafından giriyorum. Ön tarafından çıkıyorum. İkinci ilmeğimi de haroşa olarak ördüm. Buradan bir tane ilmek ilave ediyorum yine. Onu da haroşa olarak. Şimdi örgümün ön yüzüne döneceğim. Bu tarafta kaç tane ilmeğimiz kaldı onu da sayalım. 2, 4, 5. 5 tane ilmeğimiz kaldı. Ön yüzümüzü döndük. Yine aynı şekilde ilk ilmeğimize bize bakan kanadından giriyoruz. Ve örmeden şişimizden çıkarıyoruz. İpimizi önden arkaya doğru burada 2 tane ilmek görüntüsü elde edene kadar alıyoruz. Takibinde 2 tane ilmeğimiz var ayrıcımızdan sonra. Bu 2 ilmeğimizi birlikte alarak kesiyoruz. Ayrıcımızı bu tarafa alıyoruz. Ayrıcımızın diğer tarafındaki 2 ilmeğimizi de birlikte alarak kesiyoruz. Ve haroşa örgülerle devam ediyoruz. Ayrıcımızın bu tarafında 2 ilmek kalana kadar arkadaşlar haroşalarımızı örelim. Ayrıcımın önünde 2 tane ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ayrıcımı bu tarafa alıyorum. Buradan da yine 2 tane ilmeği birlikte alarak keseceğim. En sondaki çiftli ilmeğe dikkat ediyoruz arkadaşlar. Buradaki 2 tane ilmeği keseceğiz. 2 ilmeğime girdim. Ve birlikte alarak kestim. Ayrıcımdan hemen sonraki 2 tane ilmeğimi kestim. Buradaki ilmeğimi yine arka kanadından giriyorum. Ön kanadından çıkıyorum. Ve haroşa olarak örüyorum. 2 tane ilmeğim oldu. Buradan bir tane daha ilmek ilave ediyorum. 3 tane ilmeğim oldu. Şimdi örgümün arka yüzünü dönüyorum. Kenarda 4 tane ilmeğimiz kaldı. Örgümüzün arka yüzündeyiz. Yine baştaki ilk ilmeğimizi örmeden şişimize ön kanadından girip aldık. İpimizi arkadan öne alıyoruz. 2 tane ilmek görüntüsü elde ettiğimiz için artık haroşa örgülerle devam ediyoruz. Farklı bir işlem yok arkadaşlar örgümüzün arka yüzünde. Dönüşümüzü yaptık ve haroşa olarak devam ediyoruz. Ayrıcımıza kadar örelim.
Ayracıma kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Bakın burada bir tane üst üste olan tek ilmeğim, bir tane de burada ilmeğim var. Yani toplamda 2 tane ilmeğim var. Bu 2 ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Birincisini ördüm. İkincisine ikili ilmek. Bu şekilde arkadan giriyorum. Önden çıkıp onu da haroşa olarak örüyorum. Buradan bir tane ilmek de ilave ediyorum. Ayrıcımdan sonra 3 tane ilmeğim oldu. Sayıyorum burayı. 2, 4 tane ilmeğim kaldı. Örgümün ön yüzünü dönüyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Üzerine ipimi doluyorum ve takibindeki 2 tane ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Ayrıcımı bu tarafa alıyorum. Ön yüzümüzde olduğumuz için kesim işlemlerimizi yapıyoruz. Ayrıcımızın diğer tarafındaki 2 tane ilmeği de birlikte alarak kesiyoruz. Ve ayrıcımızın, yani bu taraftaki ayrıcımızın önünde 2 tane ilmeğimiz kalana kadar haroşa olarak örüyoruz. Tamamlayalım arkadaşlar oraya kadar. Ayrıcımın ön kısmında 2 tane ilmeğim kalana kadar ön yüzümde ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Bu 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ayrıcımı bu tarafa alıyorum. Burada da yine 2 tane ilmeğimi keseceğim. Şu sondaki ikili ilmeğe yine dikkat ediyoruz arkadaşlar. Şu 2 ilmeği keseceğiz. 2 ilmeği giriyorum ve birlikte alarak kesiyorum. Ayrıcımdan sonra bu ilk ilmeğim oldu. İkinci ilmeğimi yine arka kanadından giriyorum. Önden çıkıyorum ve haroşa olarak örüyorum. İkinci ilmeğimi de örmüş oldum. Buradan bir tane ilmek ilave ediyorum. Ve örgümün arka yüzünü dönüyorum. Burada 3 tane ilmeğim kaldı. İlk ilmeğimi aldım. Aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. İpimi doladım. 2 tane ilmek görüntüsünü yakaladıktan sonra örgümün arka yüzünde olduğum için farklı bir işlem yapmadan haroşa olarak devam ediyorum. Arka yüzümüzde dönüşümüzden sonra farklı hiçbir işlem yok. Kesim işlemlerini örgümüzün ön yüzünde yapıyoruz. Ayrıcıma kadar öreyim arkadaşlar haroşa olarak. Ayrıcıma kadar haroşalarımı ördüm. Ayrıcı bu tarafa alıyorum. Burada bakın 2 tane ilmeğim var. Bir tane dolanmış ilmek, bir tane de tek ilmek. Yani toplamda 2 tane ilmeğim var. Bu 2 ilmeği haroşa olarak örüyorum. İlkini ördüm. İkincisini yine arka taraftan giriyorum. Ön taraftan çıkıyorum. İkinci ilmeğimi de ördüm. Bu tarafta 4 tane ilmeğim var. Bir tanesini buraya dahil edeceğim. Onu da yine haroşa olarak örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Aynı şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Şişim ön tarafta, bakın. Ön kanattan girdim. İlmeğimi çıkarıyorum örmeden. İpimi arkadan öne alıyorum. Takibindeki 2 tane ilmeği örgümün ön yüzünde olduğum için birlikte alarak kesiyorum. Ayrıcımı bu tarafa alıyorum. Ortaya ait ilmeklerimden de yine ayraçtan sonra ilk ikisini birlikte alarak kesiyorum. Ve devam ediyorum. Diğer ayrıcımın önünde 2 tane ilmeğim kalana kadar haroşa olarak tamamlayalım oraya kadar arkadaşlar. Ayrıcımın önünde 2 tane ilmeğim kalana kadar örgümün ön yüzünde yine haroşa olarak ördüm. Bu 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ayrıcımı bu tarafa alıyorum. Burada 3 tane ilmeğim var arkadaşlar. Bakın 1, 2, bir de dolanmış. Yani ikili ilmeği tek olarak sayıyorduk biliyorsunuz. 1, 2, 3 tane ilmeğim var. Baştan 2 tanesini birlikte alarak kesiyorum. Bu benim ilk ilmeğim oldu. Bunu da yine arka kanadından giriyorum. Önden çıkıyorum. Ve haroşa olarak örüyorum. İkinci ilmeğim oldu. Bu taraftan bir tane ilmek yine dahil ediyorum. Sonda 2 tane ilmeğim kaldı. Tekrar döndüm. Burası örgümün arka yüzü. Arka yüzümüzde kesim işlemi yoktu. Yine ilk ilmeğime giriyorum. Ön kanadından ipimi arkadan öne alıyorum. 2 tane ilmeğimi gördükten sonra haroşa örgülerle devam ediyorum. Ayrıcımıza kadar örelim. Ayrıcıma kadar ördüm. Ayrıcımı bu tarafa alıyorum. Örgümün arka yüzü olduğu için yine bu tarafta da kesim yapmıyorum. İlk ilmeğimi ayrıcımdan sonra haroşa olarak örüyorum. 2 tane ilmeğim vardı arkadaşlar zaten. Bir tanesi üst üste duruyordu. Bir tanesi tek. İkinci ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Bu tarafta 3 tane ilmeğim kaldı. Bir tane ilmek yine haroşa olarak buraya ilave ediyorum. Ayraçtan sonra 3 tane ilmeğimiz oldu.
Şimdi örgümüzün yine ön yüzünü dönüyoruz. İlk ilmeğimizi ön kanadından girdik, alıyoruz. İpimizi önden arkaya alıyoruz. 2 tane ilmeğimizi gördük. Takibindeki 2 tane ilmeği birlikte alarak kesiyoruz. Ayrıcımızı bu tarafa alıyoruz. Ortaya ait kısımdan da yine ayrıcımızdan sonra 2 ilmeği birlikte alarak kesiyoruz. Ve diğer ayrıcımızın önünde 2 tane ilmeğimiz kalana kadar örgümüzün ön yüzünde haroşa olarak devam ediyoruz. Oraya kadar örelim arkadaşlar. Örgümün ön yüzünde ayrıcımın önünde 2 tane ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Bu 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ayrıcımı bu tarafa alıyorum. Bakın burada 1, 2, 3 tane ilmeğim var. Bir tane üzerine dolama yaptığımız ilmek. Tek sayıyoruz bunu. Ve 2 tane de önünde ilmek var. 2 ilmeği birlikte alarak, bakın bunun herhangi bir yerinden almıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli. 2 ilmeği birlikte alarak kestim. Ayrıcımın bu tarafında bir tane ilmeği haroşa olarak örmüş oldum. İkinci ilmeğimi de yine bu ikili ilmeğim. Arkadan giriyorum. Önden çıkıyorum ve haroşa olarak örüyorum. İkinci ilmeğim oldu. Bu taraftaki şimdi 2 tane ilmeğim kaldı. Bir tane dahil ediyorum. Ve örgümün arka yüzünü dönüyorum. Artık bu şişimde bir tane ilmeğim kaldı. Örgümüzün arka yüzünde farklı bir işlem yok. Ön kanattan girdim. İpimi arkaya alıyorum. 2 tane ilmeği gördükten sonra da ilmeklerime haroşa olarak örüyorum. Diğer ayrıcımın bulunduğu yere kadar örgümün arka yüzünde ilmeklerimi haroşa olarak öreyim arkadaşlar. Ayrıcımın bulunduğu yere kadar örgümün arka yüzünde ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Ayrıcımı bu tarafa alıyorum. Burada 2 tane ilmeğim var. Bir tane dolanmış, bir tane de tek ilmeğim. İlkini ördüm haroşa olarak. İkincisini de yine arka taraftan öne giriyorum ve haroşa olarak örüyorum. Bu taraftaki şimdi 2 tane ilmeğim kaldı. Bir tanesini haroşa olarak örüp bu tarafa dahil ediyorum. Şimdi örgümün ön yüzünü dönüyorum. İlk ilmeğimi yine aynı şekilde alıyorum. İpimi arkaya attım. Takibindeki 2 ilmeği birlikte alarak kesiyorum. Ayrıcımı bu tarafa alıyorum. Ayrıcımdan sonraki ilk 2 ilmeği de birlikte alarak kesiyorum. Ve diğer ayrıcımın önünde 2 tane ilmeğim kalana kadar örgümün ön yüzünde haroşa olarak devam ediyorum. Oraya kadar öreyim arkadaşlar. Ayrıcımın önünde 2 tane ilmeğim kalana kadar örgümün ön yüzünde ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ayrıcımı bu tarafa alıyorum. Buradan da yine 2 tane ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Bakın arkadaşlar 3 tane ilmeğimiz var. Biri dolanmış ilmek, 2 tane de tek duran ilmek. O 2 tane tek duran ilmeğe girdim ve birlikte alarak kestim. 1. İkinci yine bu şekilde alıyorum. 1, 2 ve şişimde bu tarafta bir tane ilmeğim kalmıştı. Bu ilmeğimi de haroşa olarak örüyorum. Ayrıcımdan sonra 3 tane ilmeğim oldu. Şimdi bir tığ yardımıyla arkadaşlar buradaki dişimizin üzerinden 2 tane ilmek alacağız. Kenarından hemen üst köşeden. Bir tane aldım. Başlangıcından. Bir de sonundan. Nereye battığınızın çok bir önemi yok. Ama başından ve sonundan alıp hizalarsanız çok iyi olur. İkinci ilmeğimi de aldım. Örgümün arka yüzünü dönüyorum. Şimdi ilk ilmeğimin içerisinden 7 tane ilmek çıkartacağım arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde de 7 tane ilmek artış yapabilirsiniz. Ben ilmek içinden çıkaracağım. Onu da göstereyim. Böyle daha muntazam olur. Diğeri de olur, fark etmez. İlmeğime girdim. İpim arka tarafta. Bir tane düz örermiş gibi alıyorum ilmeğimi ve şişime takıyorum. Bu defa aldığım ilmeğimin içerisine giriyorum. Aynı şekilde bakın. Girdim ilmeğime. Düz örüyormuş gibi yapıyorum. Ve şişimi alıyorum. Her defasında en son yaptığımız ilmeğimizin içerisinden bu şekilde ilmek çıkarıyoruz. Şurayı sökeyim, baştan göstereyim arkadaşlar. Bu benim ilk ilmeğim. İçine giriyorum ilmeğimin.
Düz örgü örer gibi ilmek çıkarıyorum ve şişimi alıyorum. Birinci artışımı yaptım. Şimdi bu aldığım ilmeğimin içerisine giriyorum bu defa. Bir tane ilmek düz örermiş gibi yapıyorum. Şişimin üzerine alıyorum. Bu ikinci ilmeğimi artırdım. Bu şekilde 7 tane ilmek artıracağız. 3 4 5 6 ve 7. 7 tane ilmeğimi artırdım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum ve haroşa örgülerle devam ediyorum. Ayracımıza kadar burada 12 tane ilmeğimiz var. 3 tane ilmeğimiz zaten vardı arkadaşlar. 2 tane ilmek de tığımızda dişimizin üzerinden aldık. 7 tane ilmekte artış yaptık. Yani toplamda 12 tane ilmeğimiz var. Artık bu ayraca ihtiyacımız yok. Örgümüzün arka yüzünde haroşa örgülerle devam ediyoruz. Diğer ayracımın bulunduğu yere kadar öreyim arkadaşlar. Örgümün arka yüzünde diğer ayracımın bulunduğu yere kadar ilmeklerimi haroşa olarak ördüm. Ayracımı bu tarafa alıyorum. Şu an şişimde 3 tane ilmeğim kaldı arkadaşlar. Bu ilmeği hiç örmemiştik biliyorsunuz. Bu tarafta da 2 tane ilmeğim var. Bir tane üst üste olan ilmeğim, tek ilmek, bir tane de yanındaki ilmek. Bu 3 ilmeğimi haroşa olarak öreceğim. İlkini ördüm. İkincisini yine ikili ilmek olduğu için bu şekilde örüyorum. İkinci ilmeğimi ördüm. Ve sıra sonundaki ilmeğimi de yine haroşa olarak örüyorum. Ayracımın bu tarafında 3 tane ilmeğim var. Şimdi yine burada da tığımın yardımıyla 2 tane ilmek çıkaracağım. Bakın arkadaşlar, hemen dişimin üzerinden bir tane baştan giriyorum. İlmek alıyorum. Bir tane de son noktasına batıyorum. Uç kısmına doğru. Bir ilmek de oradan alıyorum. 2 tane ilmeğim oldu. 3 tane de şişimde vardı. 5 tane ilmeğim oldu. Şimdi burada da yine 7 tane ilmek artışı yapacağız. Örgümüzü çeviriyoruz. Örgümüzün ön yüzünde yapıyoruz bu artışlarımızda. Diğer tarafta yaptığımız şekilde yapacağız. Baştaki ilmeğime giriyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Koydum şişime tekrar. Bu defa en son aldığım ilmeğimin içerisine giriyorum. Bir ilmek alıyorum. Bunu da şişime koyuyorum. 2 tane artış yapmış oldum. Şimdi yine baştaki ilmeğimin içerisine giriyorum. Bir artış daha yapıyorum. Üçüncü ilmeğimi artırdım. Tekrar ilk baştaki ilmeğime giriyorum. Bir tane daha düz olarak örüyorum. Bunu da şişime aktardım. Bu şekilde artışlarımızı 7 tane olana kadar yapacağız. Yani ayrıcımızın bu tarafında toplam 12 tane ilmeğimiz olacak arkadaşlar. Ben artışlarımı yapayım. Arkadaşlar, ayrıcımdan sonra 12 tane ilmeği tamamlayana kadar artışlarımı yaptım. Artık bu ayrıca da ihtiyacımız yok. Şimdi 2 diş olana kadar haroşa olarak öreceğiz. Bu artış yaptığımız yerin üzerinde toplam 2 diş haroşamız olacak. O da nasıl olacak arkadaşlar? Örgümüzün ön yüzündeyiz. Bu sıramızda ilmeklerimizin tamamını haroşa olarak öreceğiz. Arka sıramızı da aynı şekilde haroşa olarak öreceğiz. Tekrar ön yüzümüze geleceğiz. Haroşa olarak öreceğiz. Arka yüzümüzü de haroşa olarak öreceğiz. Yani 4 sıra saymaya başlayacağız. Ön yüz 1, arka yüz 2, tekrar ön yüz 3, arka yüz 4. 4 sıra haroşamızı tamamlayalım arkadaşlar. Normalde baktığımızda 2 diş oluyor. Ama sıra sayısı olarak 4 sırada 2 diş haroşayı elde ediyoruz. Şimdi tamamlayalım arkadaşlar. Daha sonra birlikte devam edelim. Evet arkadaşlar, 2 diş haroşamı tamamladım. Şimdi iliğimi açacağım. Erkek için hazırlayan arkadaşlarımız iliklerini sol tarafa, kız için hazırlayan arkadaşlarımız da iliklerini sağ tarafa açabilirler. Yani çocuk örgülerinde ben çok önemsemiyorum arkadaşlar. Yani neresi denk gelirse oraya ilik açıyorum. Ama bazı arkadaşlarımız bu konuda oldukça hassas. Yani nasıl olması gerekiyorsa o şekilde olsun istiyor. O yüzden aklınızda bulunsun. Kızlar için örecek olanlar iliklerini sağ tarafa, erkekler için örecek olanlar da iliklerini sol tarafa açabilirler. Şimdi bu baştan 3 tane ilmeğimizi haroşa olarak öreceğiz. İlk ilmeğimi örmeden aldım.
İkinci ve üçüncü ilmeğimi haroşa olarak örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. Ve artık arkadaşlar yakamızı bitirdik. İliğimizi de açtık. Ben yine 2 haroşa sırası daha öreceğim. Yani bu altta yaptığım gibi iliğimi de açtığım için 2 haroşa sırası örüp tamamlayacağım yakama. Şimdi bitireyim arkadaşlar. Son haliyle geleyim. Evet arkadaşlar, iliğimi açtıktan sonra 2 diş daha haroşa ördüm. Yani toplam haroşa dişlerimin sayısı 4 oldu ve ilmeklerim şişimin üzerinde. Bu arada arkadaşlar, şişimde eksiltmelerimden ve artırmalarımdan sonra toplam 60 tane ilmeğim var. Yani şu an şişimde 60 tane ilmeğim var ve bu ilmeklerimi kapatmadım. Çünkü önümüzdeki günlerde bu yakayı kullanarak dikişsiz çok güzel bir hırka çalışması yapacağım. Ama sizler takma yaka olarak kullanacaksanız ilmeklerini bu 4 sıra haroşanızı tamamladıktan sonra yine iliğinizi açacaksınız aynı şekilde. Daha sonra ikişer ikişer alarak ya da örerek kesme tekniğiyle ilmeklerinizi kapatıp aksesuar olarak hırkaların üzerinde kullanabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi önümüzdeki günlerde hırka çalışması yapacağım için ilmeklerimi şişimin üzerinde bekletiyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.